Öksürük, hava yollarını mukus, mikrop, bakteri ve yabancı cisim gibi maddelerden temizlemeye yarayan bir reflekstir. Vücutta adeta bir savunma mekanizması gibi çalışan öksürük, çoğu zaman normal kabul edilir. Ancak öksürük, bazı durumlarda inatçı olur ve uzun süre devam edebilir. Geçmeyen öksürük, 3 haftadan daha uzun süren ve kişileri rahatsız edici boyutta olan türdendir. Bu tarz öksürük genellikle solunum yolları hastalıklarını işaret edebilir. Geçmeyen öksürük, alerjen maddeler, geniz akıntısı, balgam, sigara kullanımı nedeniyle veya bazı hastalıkların bir belirtisi olarak da meydana gelebilir. Geçmeyen öksürük, doktor önerisiyle kullanılan ilaçlar ve bazı yaşam tarzı değişiklikleri ile kontrol altına alınabilir. Peki geçmeyen öksürük nedenleri nelerdir ve geçmeyen öksürük için ne yapmalıyız? Sorularının cevaplarına geçelim. Virüs ve bakteriler. Soğuk algınlığı, grip gibi rahatsızlıklara sebep olan virüs ve bakteriler, akciğerde mukus birikmesine sebep olabilir. Bu nedenle de vücut, akciğerdeki mukusu atmak için öksürük refleksi geliştirir. Oluşan bu balgamlı öksürük, zamanla bronşları tahriş ederek daha uzun süren bir öksürüğe dönüşebilir. Alerjenler. Kişilerin toz, polen, küf, duman, koku, deterjan gibi herhangi bir maddeye karşı alerjisi olması öksürüğü tetikleyen sebeplerdir. Alerjenlere maruz kalmak, akciğerlerin aşırı tepkime göstermesine neden olabilir. Bu durumda akciğerler, alerjen maddeleri öksürerek vücuttan dışarı atmaya çalışır. Geniz akıntısı. Geniz akıntısı, grip, soğuk algınlığı, üst solunum yolu enfeksiyonları ve alerjiler sonucu meydana gelebilir. Çeşitli sebeplerle tıkanan hava yollarında, mukus birikir. Biriken mukus ise boğazdan geriye akarak öksürüğe sebep olabilir. Asit reflü. Reflü, geçmeyen öksürüğe sebep olan faktörlerin başında gelebilir. Reflü, midede tam olarak sindirilmemiş yiyeceklerin mide asitlerine karışarak boğaza geri gelmesi durumudur. Mide asitleri, boğazı, nefes borusunu ve ses tellerini tahriş ederek öksürüğe sebep olabilir. Özellikle geceleri başlayan öksürük, reflü sonucu görülebilir. Çocuklarda geçmeyen öksürük nasıl geçer sorusu, anne babaların doktorlara sorduğu soruların başında gelebilir. Çocuklarda öksürük, sık görülen yaygın bir durumdur ve bu durum, uzun sürmüyorsa, ateş, sıtmalanma, uyku problemleri yaratmıyorsa çoğu zaman normal kabul edilebilir. Ancak küçük yaştaki çocukların düşük bağışıklık sistemi, sık sık hastalanmaya ve geçmeyen öksürüğe sebep olabilir. Özellikle sık geçirilen nezle ve grip gibi rahatsızlıklarda, boğazdan geriye doğru akan mukus, uzun süren bir öksürüğe sebep olabilir. Öksürük, yetişkinlerde olduğu gibi çocuklarda da 3 haftadan fazla devam ediyorsa ve bu duruma başka semptomlar da eşlik ediyorsa altta yatan bir durum olabilir. Genel olarak çocuklarda geçmeyen öksürük nedenleri ise şunlardır. Alerjiler, astım ve bronşit hastalıkları, üst ya da alt solunum yolu enfeksiyonları ve doğuştan olan akciğer anomalileri. Akciğerde tümör ya da kitle varlığı, düşük bağışıklık sistemi ve burun tıkanıklığı, yüksek ısı ve kuru havada bulunma, sigara dumanı veya kirli hava maruziyeti. 3 haftadan uzun süren öksürüklerde göğüs hastalıkları uzman görüşü almak gerekir. Öksürük, günlük yaşamı aksatan boyuta gelmişse ve beraberinde başka belirtiler gösteriyorsa mutlaka bir doktora gitmek gerekir. Geçmeyen öksürükte doktora başvurulmada gecikilmemesi gereken durumlardan bazıları ise şunlardır. Her geçen gün daha da kötüleşen ve hızlanan bir öksürük varsa ve göğüs ağrısı başladıysa, yorgunluk ve bitkinlik hissediliyorsa, açıklanmayan kilo kaybı oluyorsa, boynun alt tarafında şişme ve ağrı varsa ve nefes alışverişlerde zorlanma yaşanıyorsa, ateş ve gece terlemeleri oluyor ve uyku problemi yaratıyorsa, bilinç bulanıklığı yaşanıyorsa, vücudun bağışıklık sistemi düşmüşse uzman bir doktora görünmek gerekmektedir. Geçmeyen öksürük, kişilerin zaman zaman günlük hayatını aksatan bir hal alabilir. Geçmeyen öksürük için yapılması gerekenlerin başında şüphesiz bir sağlık kuruluşuna başvurmak gelir. Burada yapılacak doktor muayenesi ve gerekli tetkiklerin ardından size önerilen tedaviyi alabilirsiniz. Ancak geçmeyen öksürük, medikal tedaviye ek olarak evde uygulanabilecek bazı yöntemler ve yaşam tarzı değişiklikleriyle de iyileşebilir. Genel olarak geçmeyen öksürük ve balgam nasıl geçer sorusunun bazı cevapları ise şunlardır. Bol su içerek boğazı nemli tutmak ve mukusu yumuşatmak. Geniz akıntısını önlemek için yatarken yüksek yastık kullanmak. Balgamı söktürmek ve boğazı rahatlatmak için karbonatlı tuzlu su çalkalaması yapmak. Sigara dumanı, kirli hava veya klimalı ortamlardan kaçınmak. Deterjan, toz, küf gibi alerjenlerden uzak durmak. Öksürüğü rahatlatan ve boğazı temizlemek için bitki çaylarına bal ve zencefil katmak. Burnu açık tutmak ve kurumasını engellemek için deniz suyu spreyleri kullanmak. Özellikle yatılan odada hava nemlendirici cihaz bulundurmak.